Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Yo soy el doctor Rodolfo Lugo Saldaña, otorrinolaringólogo de la ciudad de Monterrey, México. Y hoy tengo el honor de presentarles el manual de procedimientos quirúrgicos en ronquido y apnea obstructiva del sueño, editado por Amolca, por nuestra compañera doctora Karina Sevilla Ponce, que ella es otorrino de la ciudad de Torreón, es mi coeditora. Y este 20 de noviembre va a poder estar a su disposición en los medios electrónicos. Pueden marcar a un teléfono y se los envían. Este es un libro que tiene una biblioteca digital, tiene 9 videos, tiene técnicas en tejidos blandos en la vía aérea superior, un área de anatomía quirúrgica con excelentes fotografías y esquemas, más que nada para los otorrinos que quieren enfocarse o están enfocados en el manejo de los desórdenes respiratorios del sueño. Espero que les guste y nos veremos en estos próximos meses para las presentaciones físicas de este libro. Muchas gracias.